Nyob zoo sawv daws, hnub no yog hnub 12 lub 7 hli xyoo 2026, kuj yog ib hnub so, yog li kuv coj peb sawv daws mus ncig txog ib lub zos Hmoob nyob puag rau tỉnh Thái Nguyên, mus ntawm nroog Thái Nguyên mus txog rau pem lub zos Hmoob ntawm no, nws muaj li 50 kilomev. Peb cov kwv tij Hmoob nyob pem no kuj nyob tau coob kawg thiab lom zem kawg. Nws muaj li 108 na. Hnub no ces ntuj kuj los nag kawg nkaus li thiab. Peb ho tsis muaj sij hawm so li no ces hnub no yog hnub so peb ho mus ncig saib kwv tij Hmoob nyob pem toj siab nws ho noj nyob li cas thiab kev khwv yuav muaj li cas. Raws li peb pom ntawm no, tej no ces yog kwv tij Hmoob tej liaj. Nim no lawv tsis ua teb lawm na, nim no teb ces tsis tshua zoo ces tej teb tej ces lawv muab cog ntoo tag lawm, tsuas yog ua liaj ua ntsis nplej noj xwb. Peb tuaj txog ntawm ib yim kwv tij Hmoob ntawm no, nws yog ib yim Hmoob xeem Tsheej. Xeem Tsheej tim no lawv muab hloov raws xeem Nyab Laj lawm na. Lawv muab sau khai sinh ces lawv ua họ Trần no, txawv li tim pem peb na. Tham li ntawd xwb, yus kuj tsis paub li. Peb cov no xeev yus los ces yeej tsis paub tias tsis muaj kev tsov rog li lawm, tsis muaj hais tias kev thaj yeej nyob zoo xwb, tsis muaj tej kev ob lawm. Peb los peb qhov lawv kuj khiav ub khiav no los ces thiaj los loos tau ib lub zos ces yeej. Nws tuaj koj nyob xeev Tsheej, nws koj nyob ces tuaj, nyob ces rau pem Lais Tsau. Peb tso tus kwv tij nyob peb muaj peb lub zos Hmoob Tsheej, tab sis muaj yuav luag 108. Poob noob yog. Ib zaug no ntuj kuj los nag yau zog me ntsis lawm thiab, peb yuav mus ncig saib kwv tij Hmoob hauv zos no saib puas muaj dab tsi zoo thiab lawv kev khwv li cas nawb. Los txog nram kev no pom ob peb yim Hmoob no no peb ho ncig saib lawv tej vaj tej tsev zoo li cas. Raws li pom ntawm no na kuj yog nyob yam tsev Hmoob thiab xwb. Los nag peb mus ncig tsis tau txhua li, yuav tso me ntsis no pub rau nej sawv daws tau saib. Hmoob ces nyob txog qhov twg los tej vaj tej tsev yeej hloov tsis txawv ntau li na. Tsev ntoo, tsev xov nruab, ntawm lub zos no raws peb mus ncig dhau los ces tsis muaj tsev xov nruab lawm na. Tsuas tsev xov ntoo thiab tsev muaj tej lub lawv kuj ua tau tsev zoo lawm thiab, tsev xais tsev pob zeb zoo lawm thiab na. Ho ntawm no yog Hmoob tej liaj, lub caij no lawv twb hlais nplej tag lawm, rov qab tso dej los. Lawv tso dej los lawv twb laim dhau ib lwm lawm. Raws li peb pom mas hauv tej liaj no muaj cov qwj kws noj yub liag es ntau heev, lawv tsuag tshuab tsw lwj rau kom cov qwj no tuag tas rau lawv mam rov cog yub liag dua na. Kwv tij Hmoob tej liaj ntawm no kuj nyob tau ib phab zoo nkauj kawg nkaus thiab na, nws kuj tsis yog roob ntxhab ntxhab, nws yog me ntsis tiaj tug thiab xwb. Yog nej tuaj rau thaum lub caij nplej yuav luag siav lawm mas nej thaij duab ntawm cov liaj no tag nrho pas liaj no mus ib ncig no mas pom zoo nkauj tag nrho li na kwv tij na. Peb ho tuaj rau lub caij no ces lawv twb hlais nplej tag lawm, tsis tshua pom zoo lawm na. Ntawm qhov chaw no kwv tij Hmoob lub zos no nws ho nyob tau ua ib qhov chaw me ntsis tiaj tus nyob ib yam li lub qab yias nyob roob siab ncig ob sab nraud tag lawm. Ces puag nram nroog tuaj txog pem no, pem no kuj yeej me ntsis ua toj siab thiab na. Raws li kwv tij Hmoob hais rau peb paub mas lub caij no nws kuj pos huab kawg nkaus li thiab na. Ces no peb ho los ncig los tsham txog ib tug tij laug xeem Vaj. Kwv tij xeem Vaj pem no lawv muab hloov raws npe Nyab Laj, xeem Nyab Laj lawm na, thiaj tsis ntshai Nyab Laj no na. Raws ib yam li kwv tij Hmoob lawv hais los ces thaum ub los ces nyob xyaw Nyab Laj ntau es lawv muab hloov raws xeem, xeem Vaj ces ntawm no lawv muab hu ua họ Hoàng no na, lawv muab khai sinh li ntawd lawm na. Rov ces puag pem Cao Bằng thiab pem Hà Giang tej xeem Vaj muaj ib txhia lawv kuj yuav xeem Vaj na, lawv hu họ Vương no lawm os. Ntawm no kuj muaj ib tug tais yog cov xeem Xyooj, xeem Xyooj ces lawv ho muab sau họ Nông no lawm na. Ho los ntawm xeem Yaj ces lawv muab sau ua họ Dương no lawm na. Hmoob xeem Lauj ces lawv muab sau ua họ Nguyễn no lawm. Peb mus ncig nug tau me ntsis li xwb, cia nug tau ntau xeem ntxiv no peb mam ho hais qhia pub rau nej sawv daws paub nawb. Tsis muaj sij hawm thiab peb mus ncig tau me ntsis li no xwb. Ua tsaug ntau nej sawv daws nrog saib. Lig lawm twb yuav tsaus ntuj thiab peb yuav tig rov qab mus tsev lawm nawb. Ua tsaug.